Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Jadi sambungan malam nyang ka u likot, nyang bahwa seusunggoh jih masa tinggai dalam dunia nyoe hana treb, walaupun geutanyoe merasakan ka treb dak udeb dalam dunia. Geupeubandeng hana treb udeb inoe dunia deungon bandengan udeb di alam barzakh, juga deungon bandengan udeb nyang na singoh di uroe akhirat. Dan meunyoe andai kata lé geutanyoe ka beupindah teumpat, tateubiet daripada dunia, tariwang keupada teumpat nyang seulama-lamanya, nyang hana ceurita lé keumbali keupada keuluwarga, dan hana cara lé lé geutanyoe untuk meundekatkan diri keupada Allah, kareuna masa geutanyoe ka abéh óh watée tinggai geutanyoe dalam dunia. Walaupun na banyak keujadian-keujadian ureuëng nyang ka meuninggai geulakée riwang lom keunoe u dunia, teutapi hana mungken ata nyan neupeukeumbali lé Allah, kareuna mustahil seucara akal walaupun seucara hakikat jeuet bagi Allah untuk geupeuriwang hamba keunoe u dunia. Kareuna dalam Al-Qur'an ka lheueh awai geupeuingat geutanyoe, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah, wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli ay ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Nyan payah taingat-ingat lé geutanyoe supaya ngat seulamat. Dan juga bak malam baroe, malam nyang ka u likot, yaitu malam Minggu, geutanyoe na tatueng peulajaran daripada salah sidroe wali besar, wali Allah, yaitu Hatim Hasim. Beliau adalah merupakan murid kesayangan, salah sidroe daripada murid kesayangan daripada wali Allah, yaitu Syaqiq Balkhi. Gobnyan geujak beuet kon sithon dua thon, tapi 30 thon neutinggai bak teumpat Syaqiq Balkhi neupeulajari keuteuntuan agama, neupeulajari keuteuntuan udeb dalam dunia, hingga gobnyan meungeurti beberapa hal nyang beutôi-beutôi bisa geupahami. Watée geuteumanyong bak saboh uroe lé Syaqiq Balkhi bak beliau, "Sahabtani mundzu salasina sanah, ma hasala laka fiha?" Wahai Hatim, kheun Syaqiq Balkhi, idroeneuh neumeungon ngon lôn, neuduek sajan lôn leubeh kureueng 30 thon. Ka abéh umu lôn siteungoh untuk lôn meungon deungon droeneuh. Seulama droeneuh meuduek-duek ngon lôn, peue teuma na jeuet neuh daripada 30 thon nyan? Neujaweueb lé Hatim, "Hasaltu samani fawaida minal ilmi wa hiya takfini minhu, li anni arju khalasi wa najati fiha." Wahai gurée meutuwah, Seulama lôn tinggai bak droeneuh 30 thon, na lôn rumpok padum-padum boh faedah ileumèe. Bak lôn kira-kira keudroe, 30 thon lôn duek meurumpok padum-padum boh faedah nyan ka meumadai bagi lôn. Kareuna lôn pribadi beurharab leupas lôn daripada fitnah dunia, dan seumoga lôn ikhlas bak lôn jalani dunia nyoe. Faqala, meunyoe dub nan treb neuduek lapan peukara nyang droeneuh rumpok, beureuti rab sia-sia watèe lôn peuhabéh keu droeneuh. Boh ka jeuet cit nyang lapan macam ileumèe nyang droeneuh teumé neumeuduek-duek ngon lôn, putra teuma lapan macam nyan. Neuci peugah, nyang ka lheueh neudeungoe-deungoe ata tapeugah-peugah jameun. Neujaweueb lé Hatim, nyang phôn ilèe, "Anni nadhartu ila khalqi fara'aitu likulli wahidin minhum mahbuban wa ma'syukan, yuhibbu wa ya'syuku, wa ba'du dzalika mahbub, yusahibuhu ila maridil mauti, wa ba'duhum ila safil qabri, summa yaji'u kulluh wa yatrukuhu faridan wahidan, wa la yadkhulu ma'ahu fi qabrihi minhum ahadun." Di antara naseuhat nyang droeneuh peugah, beumacam-macam naseuhat, maka lôn cok keusimpulan nyang peurtama. Seusunggohnya droen peureunah neuceuritakan bak lôn, Luqmanul Hakim neunaseuhat aneuk, "Ya bunayya innal hayata fid dunya furada, fazkur linfiradika." Di antara naseuhat Luqmanul Hakim bak aneuk, "Wahai aneuk lôn, beutateupeue lé gata, lôn peugah bak gata, udeb lam donya nyoe aneuk sidroe teuh. Sesungguhnya kamu berada di dunia ini sendiri, benar-benar seorang diri. Innal hayata fid dunya furada." Gata udeb dalam dunia nyoe aneuk meutuwah terasing daripada ureuëng laén. Maka nyang brat peureulée taingat lé gata, hai aneuk meutuwah, fazkur linfiradika. Nyang peureulée gata ingat adalah hari yang sebenar-benar gata benar-benar sendiri. Fazkur linfiradika. Inoe i donya sidroe teuh taudeb, peue lom hai aneuk meutuwah trok keudeh dalam kubu. Watée ka trok dalam kubu nyan leubeh-leubeh sidroe. Hana pat tapeugah haba, hana soe bantu. Óh lheueh nyan gata singoh akan trok keudeh bak uroe kiamat, fazkur linfiradika. Ingat kembali, wahai anakku, benar-benar terjadi pada waktu itu kamu dalam keadaan sendiri. La yanfa'ul waladu ala walidihi, wa la yanfa'ul waliduhu ala walidih. Nyang bak uroe nyan ayah han ék geubantu aneuk dan aneuk han ék geubantu ayah. Óh lheueh nyan dalam Al-Qur'an, Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah dan na neupeugah bak lôn, "Kullu nafsin za'iqatul maut," semuanya pasti akan kembali. Mandum akan meuninggai. Nyang lôn ingat, hai Teungku, nyan kheun Hatim. Nyang peurtama lôn nyang brat that lôn ingat haba droeneuh, rupa jih dalam dunia nyoe benar-benar wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Nyang keudua, ayat Al-Qur'an nyang droeneuh peugah-peugah bak lôn, "Innama i'lam annal hayatad dunya la'ibun wa lahwa." Sesungguhnya udeb dalam dunia tak lebih daripada permainan semata-mata, hanya fatamorgana sahaja. Nyang na dalam dunia memang benar-benar antara si A dan si B selalu saja membicarakan seberapa banyak harta yang dia himpun, seberapa banyak sudah keturunan yang sudah dia kumpulkan dalam dunia, dan seberapa banyak teman yang pernah dia bersahabat dalam dunia. Udeb lam dunia nyoe meuraya-raya ambong. Udeb lam donya nyoe meuraya-raya pangkat. Udeb dalam donya nyoe meulé-lé sahabat. Udeb dalam donya nyoe meulé-lé péng. Udeb dalam donya nyoe meulé-lé keuluwarga. Nyan ata neupeugah awai. Dan nyan ayat Al-Qur'an. Óh watée keujadian woe bak Allah. Nyang uroe nyoe lôn peurhati, lôn kalon, ka treb ka lôn bandeng-bandeng, peue ureuëng nyan tok lagée nyan ataupun na ureuëng laén. Nyang lôn teumé, ramé ureuëng teungoh udeb nyan ramé that syedara, peulom tanyoe teungoh kaya. Nyan hana meusoe-soe keu geutanyoe Abu Ai. Ha? Nyang lawét nyoe, nyang bahasa lawét nyoe hana lé geupeugah syarat. Nyan bos ulôn. Kiban bos. Kita peugah malam jih. Ha, tiga goi kheun bos, taboh dompet, taboh dompet. Jadi, ét nan tu. Ha, lé peurumoh geutanyoe ét nan, lé aneuk tanyoe ét nan. Man putra nyang neuteumé lé droeneuh, nyang lôn teumé lôn. Ureuëng udeb dalam dunia nyoe mereka saling bersahabat. Mereka saling, ya. Alah. Nyoe teungoh beuet tadi. That treuk. Baru ék beuet. Nyoe. Ka mulai. Hanya kali ureuëng telepon. Jeuet, jeuet. Maka lôn kalon mandum ureuëng hi-hi saban mandum, phon ilée saling cinta mencintai, saling merindui, até meurumpok, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, kiban keuadaan, that teuingat keu droeneuh." Nyan haba mamèh rupa jih. Óh watée ka brat sakét salah sidroe, paléng-paléng trok ureuëng dua lhée droe jak ngieng gobnyan keuneuk meuninggai. Lheueh meuninggai seuleusai. Lôn kalon inoe meunan pat laén lagée nyan dan pat laén lom lagée nyan cit. Nyang keudua, na nyang leubeh seutia ét nan, leubeh bak nyan, watée meuninggai na nyang jak trok bak kuburan. Artinya geurumpok dong dalam bak binéh kubu, geujak jeungeuek kuburan terakhir, tempat istirahat terakhir. Lheueh nyan geubeudôh ureuëng mandum woe. Summa yarji'u kulluh wa yatrukuhu faridan wahida. Icok manyét ikubah lam kubu, óh lheueh nyan ibeudôh syedara iwoe gampông maséng-maséng. Dari sinan lôn terpikirkan, rupanya ini hanya sekedar permainan. Bohong. Meunyo na ureuëng kheun ilôn keumeuseutia ngon droe sampoe ngon maté. Oh. Kon nyan. Bék ilée tapeugah gob aneuk droe teuh, hai tem dong bak kubu. Nak meudeh kan bék tajak ngieng ureuëng laén tanyoe tem meuninggai teuh. Meunyo memang amal kebajikan bisa tersambung dengan amalan kebaikan aneuk, nak meudeh até maté tanyoe kan aneuk teuh duek bak kubu. Watée peutalikin geutanyoe kan aneuk teuh kheun. Keupeue nyang tayue kheun bak ureuëng laén? Tetapi aneuk geutanyoe gagal, kita gagal, semua gagal. Kita salah mencintai. Makanya kalau geupeugah, "Ahbib ma ahbabtaka fa innaka mufariqu." Preh teulah rinah keucewa. Nyan kheun haté. Man pakiban? Dari kejadian-kejadian nyan lôn cok kesimpulan, fatafakkartu wa qultu. Aku berpikir dengan sematang-matangnya dan aku berpendapat, afdalu mahbub mar'i ma yadkhulu ma'ahu fi qabrih wa yu'nisuhu fihi. Kehidupan dalam kuburan penuh dengan ketakutan dan tidak ada ketenangan di alam barzakh. Padahai tanyoe nyang peureulée ngon kon lam dunia nyoe, nyang brat peureulée ngon lheueh maté keudroe. Meukiban mai droeneuh geutanyong lé gurée geuh. Uroe nyoe teungku ilôn meunoe meutat. Masalah ngon donya nyoe hana kuma habéh-habéh that. Meunyoe teukeudi lôn meusyahara, ureuëng nyan ya item meusyahara ngon lôn sampoe ngon lheueh meuninggai. Dan nyang paleng peunteng meunurot lôn rasa, lôn uroe nyoe leubeh mencintai sesuatu yang bisa aku bawa mati dalam kuburanku. Lôn uroe nyoe teungoh lôn mita nyang teuh nyang jeuet lôn cok keu ngon watée trok lôn lam kubu. Nyang keudua, nyang teuh nyang jeuet membantu lôn untuk teunang lôn di alam barzakh. Bék sampoe lôn peunoh deungon keutakutan. Man putra teuma peusiapan droeneuh, fama wajadtuhu illa a'malan shalihah. Lôn yakin, tiada yang lebih baik daripada persahabatan di dunia ini kecuali kita bersahabat dengan amal kebaikan. Meunyoe ngon teungku watée keucewa mina, tapi seumbahyang nyoe hai plueng. Seumbahyang han gadôh, amal kebaikan han gadôh. Dia akan terus menyertai geutanyoe kapan saja. Allah Taala akan terus menjaga geutanyoe. Bukti jih, di saat geutanyoe hana ureuëng bantu, Di saat geutanyoe hana soe ngieng eu tinoe lam donya nyoe, tanyoe teutap tahôi Allah. Ya Allah, paki lôn, ya Allah. Ya Allah, kiban cara nyoe lom, ya Allah. Ya Allah, neubantu lôn. Watée ka takheun, "Ya Allah, neubantu lôn," dudoe Allah Taala neukirém ureuëng. Neukirém ureuëng laén, kon ngon droe jih neukirém. Trok ureuëng nyang hana tatusoe lé geutanyoe. Nyang ureuëng nyan barokon hanto deungon geutanyoe. Teutapi óh watée tanyoe meukarat, jih nyang trok jak peutupat haba geutanyoe. Nyan inan naseuhat keu lôn geupeugah, "Janganlah kamu berlebihan mencintai seseorang yang na dalam dunia." Kenapa? Karena orang yang engkau cintai belum tentu dia mengerti perasaanmu. Nyan mandum teumeunan. Geutanyoe meunoe mantong tameungon bak nyang ridha Allah, nyang jeuet keu beungéh Allah Taala hana payah. Meunyoe inoe tameungon lé geutanyoe untuk beungon Allah Taala, nyan beungon droe-droe. Jadi tameungon, hanya payah tamita ileumèe. Nyang teuh buet nyang jeuet keu han beungéh Allah Taala keu geutanyoe, nyan insya Allah persahabatan nyan aman. Peu kheueh bak meukeuluwarga, bak lé geutanyoe tamita keuluwarga, tamita ngon udeb, peundamping udeb, bak talakée keuturonan bak Allah Taala. Meunyoe teukeudi geutanyoe tameungon ataupun tamita kon untuk ridha Allah, maka suatu ketika pasti akan kecewa dan beutôi-beutôi kecewa. Hai trok bak tingkat ureuëng putôh, syedara. Bak geukira hana balah jasa. Ka meunan cerita ureuëng. Jadi lam donya nyoe meujasa-jasa lah, meutanom-tanom jasa. Bahkan geutanyoe teukejewa tapeugah, hana ka ingat ikah di ateueh keubaikan tu. Dubna lôn kubantu kah. Óh watée tanyoe meukarat, geutanyoe hana peureulée teupeue gobnyan hai bantu geutanyoe. Sabab geutanyoe bak watée tabantu jih uroe nyan teungoh hana cit. Tajak rata sagoe, tajak mita rata lungkiek nyang keu jih tajok. Lé ureuëng óh watée talakée bantu lé geutanyoe, gohlom teuntée ék jipeutrok lagée tanyoe peutrok. Sabab cara berpikir berbeda. Kekuatan beda, cara beda, sanggup, kesanggupan jiwa beda. Jadi, bak isi nyang ka tajok nyan ngat bék masalah, nyang ka tabantu nyan ngat bék masalah, meunoe mantong. Bantu jih karena tamita ridha Allah. Maka nyang paleng ridha Allah Taala adalah tabantu agama. Bersahabatlah kamu dengan Allah. Karena geupeugah dalam bahasa, dalam nasihat ureuëng awai, tak perlu kamu mencari teman jauh-jauh. Kalau kamu ingin sahabat, bertemanlah dengan Allah, bermusyawarahlah dengan Allah. Allah han geukeubah geutanyoe. Yang kedua, kalau kamu ingin mencari hiburan, jadikan salawat dan Al-Quran sebagai bacaanmu. Nyan insya Allah aman geutanyoe. Na zikir-zikir. Meunyoe memang geutanyoe peureulée keu hiburan, deungoe Quran mantong, deungoe seulaweuet. Nyang ata nyan insya Allah jeuet keu buet. Nyang keulhée, tak perlu kamu mencari permusuhan. Karena musuh sebenarnya awal tertanam di dalam jiwamu. Nabi juga ka lheueh neupeugah, "A'du'ukum nafsukum." Musuh gata adalah nafsu gata. Meunyoe geutanyoe peureulée keu naseuhat, keunan ureuëng meuninggai teungku rata teumpat. Kalau kamu ingin mencari nasihat, jadikan kematian yang telah engkau lihat sebagai nasihat terakhir bagimu. Lé Hatim neukheun, "Fa akhadtuhu mahbuban, litakuni mahbuban li, litakuli sirajan fi qabri." Ilôn uroe nyoe teungku ka kujok keusimpulan, nyoe lôn lakée idin bak droen lôn woe gampông, lôn peubuet buet nyang teutulông lôn dalam alam kuburan. Sabab laén hana pat talakée bantu. Watée trok Mungkar Nangkir, keujadian tanyoe dalam alam barzakh, nyang disinan geutanyoe peureulée bantuan, siapa yang dapat membantu geutanyoe? Hanya doa sahabat, hanya amal kebaikan aneuëk-aneuëk tanyoe, hanya kebaikan yang pernah tanyoe lakukan dalam dunia nyoe, dialah yang sanggup menemani geutanyoe sampai dengan uroe kiamat. Meunyoe tameungon ngon ureuëng hana treb. Nyan nyang pertama. Nasihat daripada keu geutanyoe nyang ka lheueh neubicarakan malam ka likot, nyang neureumpok lé Hatim seulama gobnyan geutinggai dalam komplek Syakek Balkhi. An-nafsu tabki 'alad dunya wa qad 'alimta annal alamata anna salamata fiha tarku ma fiha. Nyan nyang gura lom. Putra gura, an-nafsu tabki. Jiwamu, an-nafsu, bermula nafsu itu tabki. Jiwa seseorang selalu menangis terhadap dunia. Geutanyoe watée gadôh donya taklieng. Nyan beurangkat tho. Nyan meunyoe ka tamaté ngon donya, maté gadôh ngon susah teuh. Taklieng, meuninggai keuluwarga. Tamong. Padahai nyang tawoe, nyang tamong nyan han iwoe lé bak thot. Gadôh hareuta, tutong rumoh, gadôh moto, gadôh honda, macam-macam lah. Gadôh péng, gadôh hareuta teuh. Rhot jabatan, susah han tadong peugah. Peue teuma lé nyang ka teujadi bak geutanyoe. Maka geukheun lé gurée geutanyoe, Syekh Abu Bakar Kurdi, geunaseuhat geutanyoe bacut. Dan meunyoe taingat keu naseuhat nyoe, insya Allah jeuet keu buet geutanyoe. An sampai sokmok teuh, paléng-paléng sakét dua lhée uroe lah. Siminggu, 2 minggu, treb that sibuleuen, 2 buleuen hanjeuet. Karena lé geutanyoe udeb lam donya nyoe cit lagée nyan. Tetapi sampai dengan kapan jawaban itu tak pernah engkau dapat? Donya nyoe cit teumpat jeuet geutanyoe jeuet tameurunoe, seubeutôi jih bak donya jeuet tameurunoe. Hana payah jiôh that teungku tajak-jak. Maséng-maséng tanyoe kan na mon di rumoh. Kalau kita ingin belajar pada alam, kita punya sumur. Na mon teungku ilikot moh teuh. Na mon tanyoe i dalam. Pajan na pernah teungku abéh ié lam mon dan pajan meutamah ié mon sampai ié u luwa. Nyang keudum nan donya teuh. Artinya, meunyoe tanyoe cok keu pelajaran, nyoe keuh nyoe nyang geukheun, "Fa'tabiru li ulil absar." Orang yang punya mata hati yang telah mengerti apa itu kehidupan, bagaimana ketentuan Allah, kamu akan aman di mana pun berada. Bahkan meunyoe beuet aneuk miet tanyoe dalam masjid, beuet jamaah maghrib tanyoe dalam masjid, neupeugah lé Syekh Ibnu Athaillah, "Sebelum kamu masuk dalam sorga di sana, maka masuk dulu dalam sorga dunia." Menggora kan? Leupah jih lam donya nyoe na syeuruga pih. Kon syeuruga ata awak nyoe peugah. Hah? Ha. Ha, meunyoe syeuruga awak nyoe peugah Taman Nirwana, peue peugah keuneuk. Ha. Pane nyoe ya? Kon nyan, meunyoe nyan na susah. Sebenarnya pada dirimu di dunia ini akan kamu dapatkan surga yang sebenarnya dan kamu tidak akan pernah butuh surga di sana. Bak droe teungku syeuruga nyoe, inoe ateueh balée nyoe na syeuruga. Dan nyoe itu teungoh na lam syeuruga. Lam minét nyoe beuh, that treuk meuraka lom. Kiban lé syeuruga nyan. Syeuruga penuh dengan ketenangan, penuh dengan kebahagiaan. Kita berada pada satu tempat yang di sana itu penuh dengan hiasan dan lé geutanyoe bisa menenangkan jiwa dengan sebenar-benarnya. Nyoe teungoh na lam syeuruga. Ilôn lam syeuruga, droe lam syeuruga. That treuk, ya, ayo maséng-maséng. Kan na tapeugah-peugah baroe, peubuet tajak beuet. Kan nyang mita malém, gurta tanyoe pajan malém. Quran taruboh malém di si. Cok Quran ruboh jih nah. Ha, pakon han lé rutin. Laén na lom, mata teukeudi tajak ruboh yatim, beungoh tanyoe, ha, minum tiga kali sehari. Ha, jeuet ié Quran, meunoe ngat meudarah gapah ngon asoe Quran. Han item. Tapi jak beuet nyoe tanyoe, jak mita keuteunangan jiwa dan teunang tanyoe deungon tabeuet. Inilah syurga. Maka lé ureuëng ahli-ahli sufi, apa itu sufi? Orang yang telah mati hatinya daripada mencintai dunia. Kiban ilée udeb ulama-ulama besar yang beliau itu seolah-olah tak punya masalah. Masalah barangkaban ngon ék geurilek keudroe geuh. Nanggroe kon rumoh tutong, donya tutong, gobnyan mantong geukheun. Ureuëng ka iplueng keureupam-keureupum hana iteuho jak kareuna teungoh trok bala, gobnyan mantong geurilek. Kenapa? Karena tidak ada yang perlu kita takuti. Putra nyang hana peureulée tapeuyö droe, meungeuyue peuseulamat nyawa, geuyue peuseulamat hareuta, geuyue peuseulamat keuluwarga kan geuyue. Ada. Sejauh mana kekuatanmu untuk bisa menyelamatkan kalau Allah tidak mengizinkan? Usaha geutanyoe nyoe, tanyoe usaha. Keputusan bak Allah. Nyang usaha payah. Mesti geutanyoe berusaha untuk menenangkan, bék sampai teungoh kecewa. Sabab Iblih inan imeu'en. Phon ilée Iblih ipeutusah tanyoe nyang hana yue mita. Lheueh kana ipeutusah lom, nama lé ka bék ipeutusah lé. Phon ilée tanyoe hana péng kan, tusah teuh uroe malam pat mita péng. Sehingga meuteungoh tahan teuh buet teuh nyoe dua putra nyang jeuet keu péng cok tu. Ada jeuet tapeulaku putra nyang jeuet taphon glab. Uma ya, tetap bin talabin teuh nyoe abra kadabra. Ada péng tu lah. Nyan manusia. Watèe kana péng ka jai, susah laén lom. Phon ilèe susah hana péng. Watèe kana péng meutamah susah, yo teuh keu gadôh. Watèe yo teuh keu gadôh, ka lheueh buet lé geutanyoe, beu teuh keubah bak bank. Pakon, kok itu bank, jak mita beurangkah, lheueh na beurangkah ka tampat keubah. Nyoe pat kupeuduek, nyoe teupeue paki. Ka lheueh buet tanyoe droe-droe teuh lam beurangkah. Nyoe juli pancuri ka tiga gampông. Karena lé geutanyoe tameuaté ngon donya nyoe. Bèk meunan. Kiban si nyang beutôi, meunoe geupeugah, "Man dakhalaha," siapa yang masuk dalam syurga dunia, maka dia tak butuh syurga di sana. Karena syurga idéh ngon syurga inoe saban cit. Syurga nyang na singoh idéh uroe kiamat, kiban nyang geukheun syurga, apapun engkau dapat di sana. Meunan cit lé ureueng duek dalam syurga dunia, tapi tidak akan pernah kita mendapati syurga di sini kalau seandainya hati kita masih berada di dalam dunia. Kalau kamu ingin mendapati syurga di dunia, maka bawalah hatimu ke syurga sana. Nyan tateu'oh peugah, tateu'oh deungoe, tateu'oh deungoe, tateu'oh peubuet, keu lheueh pun tajak-jak tu. Nyan salah tapeugah putreh teh. Nyan kon putreh, saleb buta. Ha, keu lheueh buet tayo teungoh tajak-jak, tagah ju Honda, muet ju kon-kon bak simpang. Pakon ilong nyoe aman. Ha. Aduh, hana minah-minah pun teungoh duek lam syurga. Hana, mana hana seumayang tu? Lam syurga pan na seumayang. Nyoe teungoh kunikmati yo. Ha, keu geupeugah lé Abiya malam jih nyoe ilong ka lam syurga. Jadi eungkôt-eungkôt hana payah bloe, buet ka keu peusapat-peusapat cit tu. Hana hutang teupeu, rilek abéh. Ha, teurilek-rilek nyan, puthu-puthu nyan keudroe teuh. Santai, ha, syurga. Donya nyoe, sebenarnya lam donya nyoe na syurga. Kiban cara donya nyoe jeuet keu syurga? Jangan kamu butuh terhadap kepentingan dunia. Pasti tanyoe trok lam syurga. Aduh, kurang ingat. Apapun pun kita punya masalah, siapa yang tak punya masalah? Tetapi tanyoe ureueng beriman. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Allah punya jalan keluar. Pakon teuh that. Nyang peuna masalah Allah, nyang jok masalah Allah. Pakon geujok masalah? Karena salah droe teuh. Berarti riwang bak beutôi, gadôh jok masalah. Pakon susah tanyoe? Karena tanyoe le desya. Bèk lé tapeubuet, tataubat. Kiban cara taubat? Perbaiki kesalahan nyang kana dan gantikan daripada kejahatan dengan kebaikan. Aman kok. Nyoe taneuk peugah susah, lam kawan nyoe paleng susah lôn. Idroen paleng na aneuk miet dua lhèe boh di rumoh, ilôn 100. Nyan 100 nyan ban beungoh Abiya teubek. Karena nyan teungoh na ureueng trok duek-duek na balek. Kadang pada dah, hana jak teupeu, wajih na péng, hana péng, hana jak teupeu keu jamé nyan. Hai, jak ju ngon ija singét, bai pinggang kupiah nyan singét dipakè, nyan bajèe bak bahu ilhat. Soe nyang na teubalek hon mi. Ha, jak ju na balek, tup, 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 jeng. Abiya, oh, tapé. Nyan trok bak laén lom kan. Ataupun yue jak jih sabab jih beuhe. Kata jih, "Ho, nampak ka?" Tijih hana péng isi. Hamba ka hijak tu, hai jeuet. Ramé nyang model-model nyan, maka susah lôn. Brat beban lôn. Teuma meunyoe teukeudi tapeubeban droe deungon dunia nyoe, pajan akan habéh beban nyoe? Nyang geuyue usahakan geutanyoe bèk teubebani udeb tanyoe ngon dunia pagi. Dunia ini padai apa adanya, insya Allah geutanyoe langsung berada dalam syurga. Na ureueng tanyong, "Wa ma huwa jannatul ajilah?" Apa itu syurga yang dipercepatkan? Syurga yang dipercepatkan adalah engkau berada dalam kalangan orang-orang yang kasyaf. Engkau berada dalam kalangan orang-orang yang sufi. Watèe geupeugah sufi, tanyoe bèk teukeujot. Peue treuk lé sufi? Orang sufi, orang yang sudah benci dengan kecintaan dunia. Ma hana peureulèe donya? Peureulèe. Meunyoe hana donya, kiban tawoe u akhirat? Ad-dunya mazra'atul akhirah. Tanpa dunia, kamu tidak akan pernah dapati apapun di akhirat sana. Meulalui dunia geutanyoe meurumpok akhirat. Kiban dunia, nyang keu meunan akhirat teuh. Peue tra na tapeusapat inoe lam dunia, nyan keuh nyan takuet singoh uroe kiamat. Meunyo na taba, na peue tacok. Meunyo hana taba, peue tra keuneuk peugah haba tu keudeh. Ideh hana teumpat ibadat lé. Nabi nyang peugah, "Jadikan duniamu sebagai tempat untuk bisa kamu raih hasil sebanyak-banyaknya pada uroe kiamat." Geuneuk peugah lé ayah, geuneuk ka neupeugah-peugah lé ayah ju. Dunia bukan untuk dikonsumsi dan dinikmati, tetapi berinvestasi. Dek War. Peugah lé Dek War, dunia bukan untuk dinikmati, tapi dikonsumsi. Jadi balik dia, dunia bukan untuk dikonsumsi, tapi dinikmati. Ha, investasi, ai, tak payah hati bukan. Iban tak investasi barang-barang gaho. Ka beutôi ya? Ha. Itanyoe barô tajeuet simpan takira kan meunyoe leubeh. Dan meunyoe taneuk ngieng geutanyoe putra, taneuk beulajar daripada alam lagée mon bunoe. Mon teutap lagée nyan jih. Takueh mon iteubiet ie, ék na iteubiet nyang ka ék nan ie. Paléng-paléng meunyoe na meutamah ie ujeuen. Siat di meutamah nyan. Dan óh watée meutamah ngon ie ujeuen, han göt cit ie mon nyan. Beurubah warna dari putéh kadang jeuet keu kunéng. Nyang peureulée taneuk peugah, ie lam mon na lhée neuk munjéng. Tabeudôh geutanyoe tacrông sineuk, teutap eunteuk na siat teuk idong bak lhée neuk munjéng lom. Itôh ujeuen ubé raya, hana ie mon ulak anu keucuali mon tuha. Mon tuha teuh hana tapakée. Mon dalam lampôh soh nyan, mé teukeudi le itôh ujeuen, ramé iduek canggu ulak keudroe. Tapi meunyoe mon nyang normal, lheueh tacrông, abéh, that teuk meutamah lom. Barangkasoe jeuet jak cok. Nyang keuneuk peugah bak geutanyoe daripada ileumèe nyan beuh, jangan kamu pernah merasa takut untuk memberi. Dia itu akan tergantikan kembali. Udeb nyoe memang gadôh ijak, gadôh trok, gadôh trok. Ie lam mon lagée nyan cit. Tapakée lé geutanyoe, eunteuk mon nyan ibi lom ie lagée thot. Teukeudi meuteue tapeusak ho. Nyoe hana keuneuk crông, keuneuk crông beusigoe-sigoe, keuneuk peumoe meunoe. Ha, ik kujak crông, ha. Tatôb mon-mon, hana crông sibuleuen. Tapi keu geutanyoe teungoh mon udeb. Bangai. Lalu po teungoh. Tapi meunyoe biet-biet, ha, mon lagée thot jih. Tacok meutamah ék thot, han tacok ie nyan lagée thot. Meunyoe biet treb that hana tacok, ie mon nyan khéng. Ya, Bu. Meuteukah treb hana tacok-cok ie mon nyan kan, tinggai inan lam mon. Treb-treb meukeudeh. Watée ka meukeudeh, ka meulon. Watée ka meulon, ka khéng. Watée ka khéng, tacok hanjeuet lé, ie ka teubeuh meutamah that. Ureuëng kriet geukeubah-keubah péng meukulat. Han geubloe-bloe. Geupeugantoe geupeugah. Nang thang miri. Miri aja tapeugantoe, nang buruk-buruk aja tapeugantoe. Mantong kiban tapeugantoe. Sebenarnya ileumèe lagée nyan cit. Itanyoe na ileumèe agama, beu-o tapeurunoe gob. Itanyoe na jeuet bacut-bacut sapu hai ngon tajak beuet, jak beuet. Kenapa kita malas mengajarkan orang lain? Tapeugah hana cocok lôn kujak peugah keu gob droe boh hana bèrèh. Hai aduen meutuwah, hai syara meutuwah, meunyoe tanyoe han tatem peubèrèh gob, han bèrèh droe teuh. Bèrèh geutanyoe meunyoe tatem peubèrèh gob, lagée geutanyoe tapeuseulamat aneuk seulamat yah. Meunyoe hana tapeuseulamat aneuk yah, yah han seulamat. Tapeurunoe ureuëng laén ilée, meunyoe na ileumèe bak geutanyoe han tatem peugah, óh watée biet tapeugah watée hana soe deungoe lé, ipeugah tanyoe aliran sesat. Lheueh tajak beuet han tatem peugah, han tatem meupeuingat-peuingat sabe keudroe-droe teuh. Nyang paleng keucewa geutanyoe seubeunarnya, nyoe keucewa nyoe ndreuk watée ka trok bak ujong. An-nafsu tabki 'alad dunya wa qad 'alimta anna salamata fiha tarku ma fiha. Maka gura geuh. Jadi, naseuhat nyang neupeugah bak geutanyoe lé Syekh Abu Bakar Qurti, itanyoe uroe nyoe, teutangieng ureuëng dalam donya nyoe na, roh meuklik bak ata hana peureulée, phon klik bacut, teungoh bak karat-karat taklik bacut, meupayah teutaklik biet-biet. Lagée geutanyoe salah sayang keu aneuk na, ya teuklik han tabi api, nyang teungoh meutaklik sabe-sabe teuk. Ka pungo. Siat meurunéng, hai ka deungoe jih meurunéng, tajok api-api. Nyan singoh nyan sakét até teuh keu jih nyan pak. Salah peulalée lé deh. Lé ureuëng jameun até taklik geutanyoe, tabalek-balek lam abée, sapeue han geupeugah, sabab até han ék lé tabalek teungeut. Droe kon aku peugah gob, kulakée jak u keudè bak Abu Chik jameun, meuduweng ju tangen geujak u keudè, han kuklik. Balek-balek. Nyan ti dawa ngon bati, dawa ngon abi, sabab tangen agam tok saboh. Janji jatah lôn, peue ék ié lam uji lé. Geuwoe abi, geucok ka meu'en ju kola, mang han kumoe lôn. Ata jatah lôn, hanjeuet kuweng kuhue. Tangieng agam bagian weng sungkét. Culok gaki blah noe blah deh, tak ié teubarah han trok. Nyan ti hana taklik. Amat taklik pun geupeusengam. Han, klik ju beutét. Sabab watée ka abéh ié mata treuk, ka gét hék treuk, nyang labée nyan teungeut. Na meuninggai teuh. Hana tahu nyoe mata udeb. Geutanyoe ya teuh, hai ka deungoe meungéngé. Keuneuk leumpot uroe nyoe reuloh tu. Salah ku, salah mempelajari. Tanyoe ka salah sayang. Pakon salah sayang? Teungoh jeuet keu aneuk gob, ka hawa jeuet keu abu gob. Keuneuk buet meusigoe treuk aneuk miet. Meusigoe jeuet keu aneuk, keuneuk buet jih peugah bak nek, tanyoe peugah bak abu. Ka iklik jih ka geutanyoe pakon ka klik, yah lôn hai di api. Tanyoe pih hai tapike ni, tapeugah bak abu ti, neupeugah that bak tujoe nyoe. Kiban cara lé udeb tapi hai. Kamu menangis kepada dunia, padahal kamu tahu selalu engkau saja takut dan merasa kehilangan tentang duniamu. Geutanyoe cukup ya teuh hana dunia, nyan mandum tanyoe saban. Droen lagée nyan, ilôn lagée nyan, sama-sama duek lam dunia. Meunyoe droen lagée kamoe, biar aku nak peugah bak kamoe. Nyoe kupeugah bak droen, ilôn lagée droen si. Droen lagée lôn. Nyang teungoh tapeugah nyoe putra, bék saban lagée geutanyoe. Tapeusaban droe teungoh gob nyang ka seulamat-seulamat. Mandum tanyoe na susah, tetapi jangan terlalu ambil masalah. Kamu menangis terhadap duniamu, wa qad alimta anna salamata fiha tarku ma fiha. Boh inoe meunoe. Boh ka jeuet di tanyoe taklik keu donya. Oh, watée gadôh donya taklik. Padahai tanyoe yakin teuh. Buta yakin teuh. Roh tapeususah droe bak ata nyang hana wajar susah. Tajak klik taroh ié mata bak ata nyang ata nyan tanyoe han seulamat. Selamat daripada dunia bukan menghimpunkan dunia, tapi selamat daripada dunia dengan meninggalkan dunia. Keu nyang meunan? Hai kiban nyang meunan? Geutanyoe peureulée bék susah ngon masalah donya, phon kon laju bék cok. Artinya jangan engkau ambil berlebihan. Biasa-biasa mantong. Meunyoe lagée neupeugah lé tu baroe, ha, karena na geuamanah bak lôn geuyue peutrok BO treuk. Hana habéh neusambong. Takwa neupeugah. Mandum tanyoe wajéb takwa. Takwa nyan ada beberapa haraf yang tersusun harafnya sehingga menjadi kalimat takwa. Na ta, na kaf, na waw, na ya. Takwa. Ta yang sebenarnya ta nyan takut kepada Allah. Takwa. Peue ta takut kepada Allah? Taubat. Nyang teuh ureuëng takwa, ureuëng nyang selalu bertobat karena kita banyak dosa. Lheueh tataubat bunoe meugrib, teungoh tajak-jak siat dang-dang isya ka meudesya lom. Orang yang takut kepada Allah, orang yang takwa kepada Allah adalah orang yang mau bertobat siang dan malam dan tidak pernah merasa berputus asa untuk bertobat kepada Allah. Nyan nyang phon. Na roh tanyoe ureuëng takwa, roh tapeugah. Na neuturi ureuëng takwa, nyan baru tatanyong, kiban ilée takwa. Padum goe droe na neukheun istighfar siuroe simalam? Man padum goe takheun nyang neuyue kheun lé Nabi, paleng kureueng beuna istighfar geutanyoe siuroe simalam 100 goe. Nyan ka meuhi tanyoe ureuëng takwa. Jangan engkau kurangi istighfarmu daripada 100 kali. Walaupun tabaca hana banyak. Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Nyan tatem kheun panyang leubeh gét. Malam 100 goe, uroe 100 goe, lheueh seumayang luhu takheun meu-30, lheueh asa takheun 30, lheueh suboh takheun 30. Ataupun na watée suboh nyang panyang, baca ju istighfar. Lheueh maghrib na watée panyang, nyang meukarat-karat that pakon. Kadang geutanyoe ho laén teutap teuk ka gabu, taduek ju teungoh maghrib nyan. Baca istighfar 100 kali, baca selawat 100 kali. Itu cukup. Oleh sira tajak-jak adak tabeuzikir nyan hana peue-peue. Artinya, hadirkan, buktikan kita orang takut kepada Allah. Malaikat geupeugah, geutanyoe tapeugah, "Ya," teuka Allah. Malaikat baru geupatéh, na tabaca istighfar, mana? Nyang keudua, kaf. Kaf nyan qanaah. Ureuëng nyang ya keu Allah, ureuëng qanaah. Kiban ureuëng qanaah? Ureuëng hana le that peue hawa geuh keu donya nyoe. Qanaah itu engkau selalu memadai apa yang ada. Geutanyoe ka jeuet lagée nyang kana nyoe. Nyan bék salah deungoe tu. Nyang salah deungoe rumoh hue ju. Kiban rumoh hue. Bak geutanyoe na tasalah. Hana that bak karat lé tamita ata laén. Pakon ya teuma-teuma salah. Meutangiek-mati teuh keusalahan nyan. Ilôn hana kumita leubeh lé ka jeuet nyoe ju. Sabab na kumita that ngon geupeugah malam jih sidroe nyoe nyang na. Kita periksa takot dulu. Kan meunan bu, nyan hana taubat lé. Meunyo taubat dia pulang ilée. Oleh terima apa adanya. Padub nyang geubri lé Allah Taala, dub nan laju. Nyan baru kita taubat. Qanaah memadai apa yang diberikan oleh Allah. Peue makna qanaah? Kita menerima yang halal dan walaupun banyak, tetap tanyoe han tacok. Teukeudi meunyoe leubeh tabi keu gob. Geutanyoe droe teuh tacok ubé-ubé peureulée sagai. Nyang bit peureulée untuk taibadat. Na tatem keubah nyang tujuan untuk taibadat. Tapi meunyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi sehat cara geupike, nyan geuh hana geukeubah bak droe geuh. Meusti tanyoe tamita péng hana tabi-bi keu ureuëng taneuk jak umrah. Buktikan kamu untuk umrah. Geutanyoe rencana tamita péng hana tajok-jok keu gob, rencana taneuk jak haji. Buktikan geutanyoe taneuk jak haji. Kiban cara? Lagée cara nyang ka geuatur uroe nyoe lé peumeurintah. Sabab hanjeuet tajak keudroe teuh na pesawat pribadi. Ya beutôi. Nyan ka hieng. Ladôm ureuëng geukheun, peue taseutôt man takeubah bak bank. Ibi jak 20 thon keue, ma pajan sinan seutôt, até keuneuk jak, ka meuninggai. Nyan peuseucue lah. Memang lagée nyan jalur bu, geutanyoe inoe taduek, meunyo peureulée beujeuet jak, singoh uroe raya haji ataupun lusa minggu keue haji, geutanyoe beutrok lam minggu nyoe. Jeuet, bék duek inoe, pat cit, duek Arab. Ha, beutôi seumeujid, beutôi rumoh ngon dikeue seumeujid. Peuduek rumoh-rumoh tanyoe teuh aba ateueh bukét aba Kubis. Jabal Abi Kubis, inan peugöt rumoh tanyoe. Mai dipeugöt inan, pinah rumoh, Yasir Arafat. Tapinah rumoh, raja ilée, Raja Fahd, peugah bak raja, "Pinah droeneuh, kuduek lôn. Droeneuh Mekah, kamoe Seuramoe." Nyai patéh duek ju. Tanyoe awak Seuramoe Mekah, sigoe-goe tawoe gampông nèk, teungoh duek. Ha. Duek inan. Nyan insya Allah trok, tapi nyan kan haba bangai. Ha, taneuk jak haji dan singoh beungoh taneuk jak. Hana tajak, ada jak. Ngon peue tajak, ngon jalur peue jak ju. Jak jok droe kumpul ye. Han, trok. Meungon pesawat payah tapreh. Pulang hana, tamita péng, hana tajok keu gob. Ata nyan haleue, rencana taneuk keubah. Tapi ureuëng nyang leubeh teliti di dalam mencari ibadah, meunyo memang hana meujan trok, péng nyang kana nyan akan geupakée bak leubeh nyang deuh, nyang leubeh maslahah. Na aneuk yatim dum nunggu deuk-deuk droe. Kaya geutanyoe gohlom trok bak tingkat kaya jak haji. Tapi meunyo bit tapeuhabéh hana meujan trok taseutôt haji. Kalau kamu kuat dan kamu tidak pernah meratap, berikan hartamu itu untuk mereka yang lebih butuh. Geutanyoe taneuk jak haji, ijih hana ija ngon seumayang. Nyang tah nyang leubeh peunteng. Geutanyoe biasa meunoe, tajak mita nyang raya, nyang ubeut han tacok. Padahai na nyang raya dari ata nyang ubeut. Haji teutap tajak. Teukeudi tanyoe meunoe keujadian jih, nyoe bék salah ngon huköm treuk-treuk. Tanyoe ka lheueh na péng taneuk seutôt taneuk jak haji. Ka sép péng nyan. Taneuk jak intat treuk. Tiba-tiba tateupeue lé geutanyoe na aneuk yatim éh ateueh tanoh. Ubong rumoh itan, bintéh jihan. Tacok péng nyang jatah taseutôt haji, memang ka taniet untuk taseutôt, ka lheueh tabungkôh péng. Tacok péng nyan tapeugöt rumoh jih. Nyan paki mantong wajéb jak haji. Nyan payah mita péng laén untuk seutôt. Han meumada ngon tapeugöt rumoh. Teukeudi meunyoe meuninggai, nyan masalah nyan geutanyoe teupeu ka laén lom. Lagée ureuëng mato, geubloe mato, hana geuseutôt haji lé, geubloe mato. Péng nyang jatah keuneuk seutôt haji geujak bloe mato, nyan hana gadôh. Hana gadôh wajéb jak haji. Kon han gara-gara hana péng, hana gadôh seutôt. Teutap payah seutôt. Teukeudi meunyoe maté tanyoe hana soe seutôt, hana lom glah, nyan lé ahli waréh payah ibayeue lé hak Allah Taala. Nyan hana desya. Tanyoe desya jih desya. Karena na utang nyang payah bayeue. Óh lheueh nyan wara'a. Kiban wara'a nyan? Wara'a han tacok syubhat. Wara'a bèk ilèe hareuem, syubhat han tacok. Geutanyoe nyang hana tajamin ata nyan haleue lillahi ta'ala han tacok. Nyan ureueng wara'a. Ureueng nyang seudikit daripada menjaga makanan, tanyoe hana that tapeurhati bak makanan, nyan sukar untuk bisa beribadah. Watèe ka dit ata salah sajan teuh, nyan ibadat teuh buleumon. Watèe ka meuhi le ata salah sajan teuh, nyan ibadat geutanyoe agak ubat. Inan ju tatanda. Geutanyoe na teuh beuet, tapi tapeubuet han ék. Ileumèe ka na bak geutanyoe, até taneuk jak teupeu han ék. Nyan lagèe keujadian moto, lewat beuban barang han ék jak cit. Karena salah, salah beuban. Beuban terbesar nyang na bak geutanyoe, atai dalam. Nyan dosa-dosa nyang hana deuh nyoe, nyoe cukup jai. Meucut keunoe, meucut keudeh. I donya brat, uroe kiamat leubeh brat lom. Maka geupeuingat geutanyoe, "Kenapa kamu menangis terhadap dunia, padahal kamu yakin sesungguhnya selamatmu dalam dunia bukan dengan cara menghimpunkan dunia?" Kon ureueng seulamat kon gara geujak picrok donya, taklik geutanyoe karena hana donya. Meutalé treuk donya, padahai tayakin donya nyang tanyoe mita, ujong-ujong jih hana pih lom. Lheueh tamita, paneuk umu tanyoe cok igoe. Ka deungoe deh? Ka deungoe-deungoe tau. Nah, undang-undang ubloe je beudé, ya, boleh tu benci. Keubah-keubah keu waréh. Jadi keubah keu waréh itu, i waréh nyan pih ka ipakèk bak ata geutanyoe peugah. La dara lil mar'i ba'dal mauti yaskunuha. Tidak ada tempat bagi seseorang setelah kematian. Yaskunuha illa allati kana qablal mauti banainaha. Hai. Bèk neupiké lé droen lam kubu tanyoe nyoe na keramik beuh. Nyoe tanyoe ka mantong tinoe lam donya. Geupeugah, "La dara lil mar'i ba'dal mauti." Tidak ada tempat tinggal bagi siapa pun. Ateueh nama manusia nyang pernah jak lam donya, hana teumpat tinggal bagi geutanyoe inot óh watèe tanyoe lheueh maté. La dara lil mar'i ba'dal mauti. Tidak ada tempat tinggal bagi orang yang telah mati. Yaskunuha, yang dia mendiami tempat itu. Illallati kana qablal mauti banainaha. Kecuali tempat-tempat yang pernah dia bangun sebelum dia mendapati kematian. Ha, inoe teungku semoga. Lagèe rumoh, rumoh bilék awak nyoe cit. Geutanyoe lahé di lam donya ka na rumoh. Pakon na rumoh? Karena na geupeugöt lé mak, na geupeugöt lé ayah teuh. Hana tamé keudroe teuh. Yang kita diami sekarang bukan kepemilikan diri. Oh, na tapeugöt uroe nyoe. Hana teungku ureueng peugöt rumoh keudroe. Nyoe droe-droe nyoe ka lheueh rumoh, até neupeugöt rumoh jameun, kon neupeugöt keudroe nyoe. Tanyong lé ureueng, peue ka buet that? Keupeue na seumén duek, lôn neuk peugöt rumoh beu keu aneuk miet. Mandum keu aneuk miet jawaban. Bakat bèk meudaleh tanyoe. Aduh, bisuk-bisuk judul lé tanyoe keudroe. Man lé ureueng nyang hana aneuk, hana peurumoh, keupeue keu rumoh nyan? Meulasah dah. Ataupun geuéh bak rumoh nyang kana. Meunan cit i donya ata gob jok phon lom lam kubu. Jangan pernah kamu meyakini kamu punya tempat tinggal di alam sana kalau kamu tidak membangunnya semasa kamu belum mendapati kematian. Uroe nyoe teungku semoga. Kiban cara lé geutanyoe ngat na kipah angén idéh dalam kuburan. Meuseudeukah kipah angén inoe lam donya. Pi beugöt kipah angén, bèk kontak. Ni aneuk-aneuk salah cok lom. Hana empat cok. Meunyoe peureulèe keu teumpat éh permadani idéh dalam kuburan, maka jangan banyak tidur inoe dalam dunia. Artinya, perbanyakkan masamu untuk bertawajuh, untuk salat tahajud, untuk beribadah kepada Allah. Jangan terlalu banyak engkau istirahatkan badanmu kecuali untuk beribadah. Bèk duek tanyoe hana beudôh-beudôh. Duek inan bak-bak thot. Peue tapeubuet, tapeubuet teuh. Kan inan geuyue duek lam seumeujid. Idéh ju duek. Ka meunyo taduek idéh, jeuet main game. Jeuet saja. Meunyo tajeuet, main ju. Di sampéng mimbar ju ina ho, mitigon ju. Tapi awak nyan meunoe, ata teungoh geupeugah nyoe. Nyoe peue kon ilée, nyoe kon kupeulok-ulok ureuëng droen beuh. Memang marasa deungon nyan sikeukia sabe-sabe. Hana. Pane keukia sabe-sabe ilée. Beurangkat tho. Ha, hana ilong tujuan niet watée nyan. Niet teukeudi hanjeuet tapeugah sapeue ka keubeda ibu lé. Nyoe na enggak? Ha, nyoe treuk na nyang teupeh peurasaan. Ka lewat that, ka halôh, halôh that hai. Ha, nah. Pane nyoe, geutanyoe meunoe. Nyan dan geupeugah nyan nyoe, nyan geupeugah keu lôn, meukiban geupeugah keu lôn, ubah. Insya Allah Taala, ha, akan tapiôh. Cara meupiôh bagi, cit tamong ju lam teumpat nyang beutôi, bèk duek inan lé. Jak ramé-ramé bloe kupi-kupi, bloe putra peureulèe tamong ju keudéh lam seumeujid, nyan idéh peugah tandé. Bukon puplueng meudoe inan singat tanyong sigoe tho, padum malam itu. Malam nyoe tamén insya Allah, singoh beungoh ka jiteuntèe lé polisi. Na ureueng lapor, awak peugah onar lam seumeujid. Memang lam seumeujid kan teumpat main nyan. Meunyoe tanyoe han ék takoh, han ék taböh peunyakét nyan, tamong lam seumeujid lah. Reuncana böh. Tapi untuk böh nyoe han teuntèe. Mungkin teh. Mustahil Teungku secara adat, nyang na Teungku meutamah brat teh. Meunan cit lé geutanyoe untuk tawoe lam kubu, tacipike-pike Teungku teungoh taéh nyan. Ya Allah, ya Rabbi, nyoe lôn lôn éh lam donya, na kaso lah walaupun tuha. Na ija limbot lôn walaupun paneuk, na lah kipah angén walaupun hana gèt dirui, idéh lam kubu paki. Meunyoe nyoe naseuhat hana lôb lam ulèe geutanyoe, nyoe hana lé, hana trok keuneuk peugah. Pat ilèe tarumpok ureueng dalam donya nyoe nyang imeuseuleuah jak jak u rumoh tanyoe jak mé saka-saka, lam eumpang saka na boh musabah ijok Quran-Quran. Maté tameukawen baroesa teungoh na ureueng mé gadoh na soe jok Quran. Nyan payah balek judul. Nyan ngon-ngon nyan, reuncana-reuncana intai intu lam lawét-lawét nyoe. Tanyoe inoe ibalek kan. Tapeugah gadoh saboh. Peugah gadoh saboh Quran nyang na terjemahan. Nyang hanjeuet Quran, tabloe Quran bahasa Indonesia. Nyang pokok jih beuna peue baca. Tajak tajok nyoe pat Quran, gata ka tuha, bèk lé ulok-ulok. Nyoe pat boh tabah. Tajak 67 teutap mé kubu sapo. Nyang jok yatim fadilah, jok yatim fadilah, nyang jok boh tabah, jok boh tabah. Nyoe kon taneuk peugah. Nyoe ka kajak, nyoe ka musibah. Kon. Hana musibah, nyoe pat Quran. Bèk saboh, dua boh. Keujih saboh, keu peurumoh saboh. Ateueh peulami jok. Ni hana soe jok, bah kujok ilôn. Tajak, intat linto bupah. Tamé Quran, jok boh musabah, jok musala, nyoe pat nyang na bak kamoe. Laén hana. Nyoe mi hana kajak u meuseujid. Kupeue ateueh boh musabah nyoe kubuek. Nyan meunyoe tanyoe sayang keu ngon. Nyoe kan tapeugah keu ulok-ulok. Semuanya kita ingin mencari ketenangan. Adakah kita tenang di alam sana? Pernahkah kita menciptakan untuk ketenangan geutanyoe? Nyoe nyang neutanyong lé Syekh Muhammad Amin Kurdi. Beu treuk. Fa in banaha yakhiru taba maskanuha, wa in banaha bi syarrin, fa in banaha bi khairin taba maskunuha, wa in banaha bi syarrin khaba banaiha. Meunoe. Kalau seandainya fa in banaha, meunyoe memang na teumpat ngon na tabangun, maka bangunan ini ada dua macam. Fa in banaha bi khairin, kalau kamu membina tempat tinggalmu di alam barzakh bi khairin, dengan kebaikan. Bangunan nyang tanyoe peugöt, göt. Artinya buet amal kebaikan. Taseutôt di tanyoe keudeh bak Allah. Ubena amal kebaikan, malam nyoe na tameuratéb 100 goe, malam singoh tameuratéb 200 goe, malam lusa tameuratéb 300 goe. Nyan ata nyan adalah sebagai bekal geutanyoe. Peugah bak Allah, "Ya Allah, walaupun salah-salah bak lôn kheun, jubnoe nyang na jeuet lôn, ya Allah. Neupeutaubat lôn, ya Allah." Tanyoe jangan terlalu bangga. Bék teubalu bangga tanyoe ka taibadat, nyoe ka ék lôn kada seumayang, alhamdulillah nyoe lôn ka béreh. Hanjeuet meunan. Pakon? Karena geutanyoe han geubri ria, han geubri ujub dan lain sebagainya. Kerjakan semampu geutanyoe. Kalau seandainya tanyoe sepakat untuk membangun tempat tinggal di alam sana, maka bangunlah dengan kebaikan. Kalau kamu membangun tempat tinggalmu dari kebaikan, taba maskunuha, maka bahagialah tempat tinggalmu. Kamu akan berbahagia di sana. Meunyoe kheun ureuëng tuha-tuha jameun, peugét rumoh untuk teumpat ibadat. Ci taibadat, ngat na teumpat idéh dalam syeuruga. Ata inoe teungku tamé keudéh, kon ata idéh tamé keunoe. Ngat bagaih trok ata idéh tamé keunoe, ngat bagaih trok ata inoe taintat keudéh dan ata idéh beutareumpok rasa keunoe, pahamilah inti kehidupan dunia. Nyan bék lé neutinggai-tinggai seumayang. Nyang hana neudoa seumayang, neumeurunoe. Nyang hana neudoa doa, neumeudoa, karena kematian nyoe datang sekejap. Fazkur linfiradika, ingat hari sendirimu. Siapa yang dapat menolong geutanyoe? Nyang keu seumayang tukang jaga teuh, Quran nyang tanyoe baca ureuëng jaga teuh. Na tabiaya aneuk-aneuk dalam tempat agama, nyang keu jih tukang jaga teuh. Artinya amal-amal dia itu akan mendampingi geutanyoe di alam barzakh. Trok ngon geutanyoe. Oleh nyang sebalik jih, wa in banaha bisyarrin khaba banaiha. Kalau seandainya kamu bina tempat tinggalmu di sana dengan kejahatan, tanyoe inoe lam dunia nyoe sibuk ngon tapeubuet kejahatan, nyan, maka bersiaplah kita untuk merasakan penderitaan yang selama-lamanya. Maka oleh karenanya, lé geutanyoe na naseuhat. Nyang neupeugah naseuhat nyan lé gurée geutanyoe di antara laén. Faedah nyang keudua, "Anni ra'aitu khalqa yaqtadu ahwa'ahum wa yubadiruna ilal muradati anfusihim. Fata'ammaltu fi qaulihi ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih, wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Nyang peurtama, lé Hatim geucok naseuhat daripada haba gurée nyang kon amal keubaikan hana urusan tanyoe dalam dunia. Kerjakan sesuatu yang menjadi temanmu, yang tidak akan berpisah denganmu, apapun ceritanya, kecuali amal kebaikan. Geukheun lé Syakik Balkhi, boh ka, nyan ka jeuet. Nyang keudua, nyang gata rumpok daripada taduek-duek ngon lôn, tapeugah-peugah haba ngon lôn, lôn peuhabéh umu lôn keu gata, uroe malam lôn peubuet gata, peue nyang gata teumé daripada nyang ka tameuduek-duek nyan? Jaweueb, "Inni ra'aitul khalqa." Hai gurée meutuwah, kon na droeneuh jameun sering neupeugah-peugah bak lôn dan bak ngon-ngon lôn nyang laén. Teungoh taduek tabeuet, droeneuh sering neupeuingat kamoe deungon ayat Al-Qur'an. Ayat teuh, neutanyong lé Syakik Balkhi, ayat teuh. Jai that ayat kubaca keu awak droe keuh, ayat teuh. Neujaweueb lé Hatim, "Nyang gét ingat lôn gurée lumboi dua naseuhat droeneuh. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiya ma'wa." Peue teuma keusimpulan nyang droeneuh teupeue daripada ayat nyan? Meunoe, lôn kalon lam donya nyoe, sesungguhnya aku melihat manusia dalam dunia ini adalah mereka itu selalu saja berusaha mengikuti hawa nafsu. Wa yubadiru ila muradati anfusihim. Semua orang ingin cepat-cepat menikmati apa yang diikuti oleh hawa nafsunya. Tanyoe mandum ingin bagah-bagah. Lôn, droeneuh, siapa pun geutanyoe, peue nyang tapeugét lé geutanyoe peureulée beutrok hun. Yaqtaduna ahwa'ahum. Mereka selalu saja teringat dan mengingat dan selalu saja teringat dan memerintahkan orang lain untuk mengingatkan peue nyang dimeuikot-ikot, dimeulomba-lomba lé manusia. Mereka mengikuti hawa nafsunya. Óh watée ka trok bak cita-cita, lé manusia watée ka itamong dalam bab hawa nafsu nyang lôn ngieng, Wa yubadiru ila muradati anfusihim. Mereka ingin cepat-cepat menikmati apa yang dicintai oleh nafsunya. Kan mandum na? Peue ilée mita péng. Keupeue péng? Peugöt rumoh. Peugöt rumoh leubeh heuet tanyoe. Taduek saboh kama sagai. Peugöt rumoh tanyoe, itheun rumoh 150 thon. Umu, meunyo na 15 uroe. Lheueh tapeugah iduek juga. Nyang tapeugah malam jih. Peugöt rumoh dia lagak-lagak, ubé raya tapeugöt rumoh. Tari-tari keu di rumoh tapeugöt. Malam woe rumoh baru, malam nyan tanyoe teubiet rumoh tuha. Kan icring, malam woe rumoh baru, malam nyan geutanyoe meurumpok ngon Malik Maut. Berarti tenda untuk preh. Jamé woe rumoh baru, nyan keuh tenda nyan hana peutrön-peutrön lé untuk jak intat geutanyoe u rumoh nyang alam baka. Na keujadian, pajan? Oh, raya lancang ka lagèe nyan sia. Ilancang, ilancang baru. Allahummaghfir lahu warhamhu. Geumita bahan untuk geupeugöt rumoh, geumita papeuen untuk bintéh rumoh. Oh, watèe dudoe, papeuen nyan jeuet keu papeuen gurunda kan? Nyang meuleueh, nyoe kan tapeugah cerita syedara tanyoe hana gèt. Begitulah kejadiannya. Hana panyang that donya nyoe. Peugöt rumoh geuh nyan geubloe papeuen, geupeusapat péng bacut-bacut, reuncana keuneuk peugöt jambo teumpat geuduek lam donya nyoe. Na lôn jak lôn, na lôn jak seumayang. Ideh barô ilancang. Geucerita lôn nyoe, hana geucerita, hana geucerita lôn, hana lôn teupeue. Ureueng jiôh pikeran geuh. Ureueng jiôh pikeran geuh. Gobnyan geupeusapat péng keuneuk peugöt rumoh dalam dunia, rupanya bahan rumoh dunia, bahan nyan jeuet keu papeuen gurunda. Begitulah kehidupan. Itanyoe watèe kana tanyan ka meubagah-bagah woe. Tameukarat-karat, meukarat-karat beutrok heuet, wa yubadiru ila muradi anfusihim. Majoritinya manusia yang tinggal dalam dunia nyoe, mereka ingin cepat-cepat untuk menikmati yang disukai oleh jiwa. Oleh nyan hana treb lé nyan ka bosan. Maka lôn kalon ilôn lôn cok keusimpulan, lam donya nyoe sipura-pura mandum. Phon bak hana mita beuna, watèe kana ka hana galak teuh. Dudoe ka salah nyoe, ka salah jih. Nyan bak tapeuna gabuek, oh watèe kana gabuek cit. Keu lheueh buet tanyoe hana habéh-habéh ngon sibuk dalam dunia. Man keusimpulan droen peugah, keusimpulan droen pakriban, keusimpulan lôn meunoe. Fata'ammaltu min qaulihi ta'ala, maka lôn selalu memikirkan di ateueh keujadian nyoe, di ateueh naseuhat nyang geujok lé Allah Taala, nyang naseuhat nyan juga lôn rumpok watèe lôn meuduek-duek ngon droen. Kiban neupeugah lé Allah Taala keuci ulang sigoe, meunyoe bahasa tanyoe. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya ma'wa. Yang selamat daripada pekerjaan nyoe nyang meunurot lôn, lagèe geupeugah lé Allah, "Wa amma man khafa maqama rabbih." Siapa saja yang takut terhadap ketentuan Allah. Peue makna maqama? Ketentuan Allah. Peue ketentuan Allah? Ada halal, ada haram, ada perintah, ada larangan, ada yang suci, ada yang najis, dan ada ini, ada itu. Ubena hukum-hukum Allah. Beurangkasoe mantong hamba Allah nyang tinggai dalam donya nyoe, nyang gobnyan uroe malam berusaha menyelamatkan aturan Allah. Wa naha nafsa 'anil hawa, dan selalu berusaha meunegah apa yang dilarang oleh Allah. Tanyoe tausaha ubé-bé. Teuma ngon ék meunoe, payah tameungon beutôi. Ya. Nyan nyoe nan. Ngon beutôi. Kiban ngon beutôi? Nyan payah tamita ngon ilée, nyang peutama ilée, tanyoe ata nyan hana beutôi bak geutanyoe. Kiban cara tapeugadôh nyang hana beutôi? Jak mita ureuëng nyang ék jipeubeutôi ata hana beutôi nyan. Ngon ék takeubah pakriban, nyan payah tameuduek-duek lagée tapeugah-peugah jameun. Ngon meutheun geutanyoe payah tameuduek-duek ngon ureuëng nyang hana galak gata nyan. Hana meucéh ureuëng malém. Payah tameungon. Nyoe lôn peugah lagée meunoe, lôn yo lôn cit, teungoh lôn peugah-peugah meunoe, kan tapeugah jua-jua droe, beu-beu keunong ngon. Hanya teuntée nyoe dasar na beuet nyoe karena tameungon-meungon, gara-gara tameungon-meungon, tameuduek-duek, tameujieb-jieb kupi, tamepeugah-peugah haba, dudoe lahé beuet. Maksud teukeudi kan? Ureueng droen teungoh na meuduek-duek, teungoh na meukhém-khém, teungoh lalée-lalée, na kujak lôn. Nyan meuhi aman lé siat. Maté api-api ju. Kan iya, na hana mangat, kan iya. Peue dak piye droen keu lôn? Teuh lôn pih hana pernah peugah-peugah droe keu kumak oh. Hana lôn peugah nyoe, hana lôn peugah nyoe, biasa mantong. Dah hana lôn ulah duek pih. Han lôn duek ju bèk meuganggu. Lôn duek agak jiôh. Tapi droen peurasaan keu droen. Nyoe bukon. Oh, ya nah ya. Hai bandum ka ya nah tu. Ha. Dan di ureueng laén nyang hana geuteupeue karena teungoh lam that-that, icuke. Ha. Boleh, baik. Pura-pura, jangan, perlu je, tapi kena. Paling tidak, man putra nyang ka rugoe that, hana rugoe ngku. Rugoe hana. Daripada tamupat, apa kah? Nyan buka-buka nyan, man daripada aku peugah keu gob, kan jeuet kupeugah nyoe keu gob. Alasan paih tapi, tapi ureueng paih. Alasan ka beutôi, man daripada aku peugah keu gob, daripada aku kheun keu gob, kan gèt kupeugah nyoe. Teutap buet hana gèt, barangkaban han gèt. Kheun keu gob hana gèt, peugah keu gob hana gèt. Peue habéh umu, nyang kon untuk ibadat hana gèt cit. Kon hanjeuet beuh nyoe meu'ah beurayeuk. Nyoe lôn lakèe meu'ah bak ureueng droen sabab nyoe santun teumandum mo. Saban mandum lôn ka lôn tegur, tapi pikirkanlah yang lebih selamat. Hai nyoe karena na ayat nyang pat, "Wa amma man khafa maqama rabbah." Siapa mantong yang selalu saja mengurus aturan Allah, wa nahan nafsa anil hawa, itanyoe han taikot hawa nafsu nyang galak jiwa. Nyan nan teupeue balasan Allah Taala. Nyoe na teulihat hatim keu geutanyoe, geupeugah hai geupeugah haba ngon gurèe geuh. Teuma haba nyan dudoe geutuléh lam kitab. Bèk sibok ngon peuseutôt hawa nafsu, watèe ka na lé geutanyoe ngat bagah na. Watèe ka bagah na, bagah habéh. Dudoe peue na laén lom, hana leubeh bak nyan. Nyang na timbul keususahan nyang seulama-lamanya. Nyang seubeunarnya, meunyoe ék taurôh nyang geuyue lé Allah, ék takeubah nyang geularang lé Allah, peue jawaban Allah Taala? "Fa innal jannata hiya ma'wa." Hai, preh syeuruga artinya. "Fa innal jannata hiya ma'wa." Bagi orang yang sanggup menjaga aturan Allah, bagi siapa saja yang sanggup melarang diri daripada mengikuti hawa nafsunya selama di dunia, sesungguhnya balasan Allah Taala di dunia dan akhirat akan didapati dengan syurga. Nyan dak peugah bunoe. Syurga bak droe teuh. Pajan susah tanyoe dalam dunia nyoe. Susah tanyoe dalam dunia nyoe, watèe geutanyoe tajak peuna ata nyang geutham lé Allah. Nyan susah tanyoe. Lagèe ureueng peubuet salah na. Cok ata salah mé sajan. Nyan cukup perasaan tu hidup kui gob. Lagèe tangieng kan, ureueng geucok ata gob, ataupun bak gobnyan na ata nyang teularang. Nyan aman geuh. Geuduek meunoe kon, geuduek meudeh kon, igob lewat keudroe, roh ingieng putra leh nyan tang-tang ka ingieng teuh geutanyoe peue ka iteupeue nyan. Padahai kon, igob iteupeue dah. Meupeurasaan keudroe karena salah. Ka pajan di geutanyoe meunyoe lagèe nyoe keujadian, pajan di geutanyoe tareumpok keuseunangan? Hana mungken. Hai lagèe ureueng meunoe, nyang le keujadian beutôi lagèe ureueng kan na, serba salah ngku. Karena ka salah, kan salah peulaén, salah meunurot ureueng peugah salah, walaupun ata nyan beutôi. Tapi di saat ureueng han teurimong, teutap dianggap nyan salah. Keuneulheueh buet kan lagèe ureueng meukawen dua. Ureueng dua boh peurumoh, nyan le deuk ngon droe. Pakon, teuguwoe keudeh rumoh jih ikheun. Tabu dua nyan, oh, nyan deuk woe keunoe. Nyan droe woe keudeh. Nyan le buet ka hana tapajoh bui teuh, ka tan bui teuh. Dah tengok jak woe baru pula. Péng ubé-ubé pah, bit tabloe bu, hana ngon bloe rukok. Agak beutôi-beutôi droe. Nyan pengakuan ureueng meukawen dua. Óh lheueh nyan geuwoe keudeh rumoh jih. Nyoe peue kamoe woe keunoe? Na bu bayeue. Nyoe. Meunyoe pajoh bu inoe, meunyoe breuh woe keudeh. Makan deuk lah ni. Watèe sakét, hana teuh woe keunoe bu. Até brat sakét payah éh nyang meujaga. Meusidroe na teupeureumeun. Teungoh si-i teuh ka geutawoe ju. Nyang peue keunoe woe keunoe? Aneh na, na sehat ku sagai. Nyang sakét woe keunoe, nyang tiga woe keudeh. Boh pajan aman, Bu. Kon han aman, nyan karena ada orang yang menyalahkan. Karena na ureuëng peugah ata nyan hana beutôi, ata nyan salah, meumeunan teujadi ya. Nyan inoe meunoe, Bu. Polom meunyoe idéh singoh watée trok lam kubu. Imeudawa ureuëng untuk dipeulaku geutanyoe, nyan beutôi-beutôi geutanyoe tiada kebahagiaan yang selama-lamanya. Maka geutanyoe meunoe, jalani ata nyang na dalam dunia nyoe biasa-biasa mantong. Selanjutnya, wa tayaqqantu annal Qur'ana haqqa shadiqun, fabadartu ila khilafin nafsi, wa tasyammartu li mujahadatiha, wa ma atba'taha bihawaha hatta irtadat li ta'atillahi ta'ala wanqadat. Maka lôn yakin geukheun lé Hatim. Man di ateueh ayat nyan putra ma yakin droe meunoe, Bu. Nyang lôn yakin seubeutôi jih Al-Qur'an tidak pernah salah. Nyan dia kan takui Quran beutôi kan. Sesungguhnya Al-Qur'an adalah lambang daripada kebenaran. Hak lagi benar. Fabadartu ila khilafin nafsi. Lôn dari lôn rumpok ayat nyang droeneuh peugah nyan, lôn deungoe-deungoe bak droeneuh, lôn simak-simak, lôn teumanyong-teumanyong, maka lôn cok keusimpulan. Uroe nyoe lôn akan lôn lawan apapun keinginan jiwa lôn nyang bersifatnya dunia. Lôn akan lôn peusiap droe. Karena lôn yakin Quran nyan beutôi, fabadartu ila khilafin nafsi. Aku akan bersegera untuk meninggalkan apa yang mukhalafah dengan jiwa. Nyang digalak lé jiwa kelalaian, nyang digalak lé jiwa bèk ibadat, maka lôn paksa droe untuk lôn lawan nyang hana galak jiwa. Karena lôn yakin inan seulamat lôn. Oleh nyan, wa tasyammartu li mujahadatihi, dan saya akan berkekalan di dalam mujahadah. Meunyoe beureukan lôn ibadat han trép, meunyoe lôn beuet Quran tok siat, siôn tok nyang na lôn beuet Quran. Terkadang-kadang geutanyoe teungku binoe ka rayeuk teuka hana tabeuet Quran siuroe siôn. Padahai geuyue beuet Quran tiep uroe. Tapi geutanyoe ureuëng Islam, Quran hana tamat sajan teuh. Kiban nilai Islam teuh? Tiga treuk. Nyoe tanyoe nyoe ureuëng Islam. Peudoman geutanyoe Al-Quran. Masalah lancar tabaca gét su hana gét su nyan kon saboh peumasalahan. Nyoe jujur-jujur mantong geutanyoe teubalée. Dari bunoe beungoh sampai inoe hat malam. Jujur lillahi ta'ala, hana payah tunyok jaroe. Tanyoe ureuëng Islam, kita mencintai Al-Quran. Sumber geutanyoe Al-Quran, peudoman tanyoe Al-Quran, nyang menemani tanyoe di alam barzakh Al-Quran. Seulama tanyoe lheueh tabeuet ataupun tanyoe tapeubuet lagée asoe Quran. Dan bék ilée taneuk peugah tapeubuet lagée asoe Quran, tapeubuet beujeuet teuh lagée asoe Quran, meu-Quran hana tabaca. Sebenarnya kamu itu siapa? Nyoe lôn bukon keudroe, keudroe, keudroe. Aneuëk droe, aneuëk ureuëng Islam, hai tanyoe Islam, aneuëk tanyoe Islam. Siuroe simalam aneuëk tanyoe padum minét na ibeuet Quran. Ka han trok sijeuem, siteungoh jeuem han jeuet. Ka hana siteungoh jeuem, 15 minét hana. Ka hana 15 minét, 5 minét han. Ka hana lé 5 minét, siôn mantong. Ka hana siôn, 10 boh ayat. Ka hana 10 ayat, lhée boh ayat. Bék tabaca kulhu, mat Quran dan beuet. Meunyoe han ék tapeubuet teungku, rayeuk salah tadi. Allah uroe nyoe beungéh keu geutanyoe. Jangankan kita untuk berbicara mengikuti apa yang telah disampaikan oleh Allah, jangankan untuk membaca, melihat pun kita sudah dilarang. Bék ilée tapeugah taneuk amai Quran, ngieng Quran han geubi lé. Peue ka keujadian teuh? Nyoe teguran keu lôn dan teguran keu droeneuh. Meunyoe tanyoe ureuëng Islam, pakon han tamat Quran, siuroe simalam, sijeuem mantong, ataupun ka hana sijeuem, malam siôn, uroe siôn, ka hana siôn, siuroe simalam sikhan ôn. Beunalah tabaca Quran, "Bismillahirrahmanirrahim," beuet ju beurangkapat. Nyang peunteng tanyoe na tamat Quran. Nyan baru hi tanyoe. Orang yang beriman dengan Al-Quran. Bak babah meuiman ngon Quran, siuroe simalam, meusiminét hana tamat Quran. Peue piasan kamoe? Ka bantu geutanyoe. Nyan watée geutanyong teungoh uroe kiamat, watée geutanyong lam kubu, kiban tajaweueb. Bak lôn geutanyong, bak droeneuh geutanyong. Peue geutanyong? "Ma imamuka? Man imamuka? Siapa imammu di dunia?" Tajaweueb kumi. Nyoe ureuëng lasah blang. Man imam kah? Nyang teuh Teungku Imum droe keuh. Hai meunyoe lôn kujaweueb, Teungku Mi. Ureueng lam cang kujaweueb. Imum Mukri. Lé ureueng laén geujaweueb ureueng laén lah. Idéh lam cang tajaweueb, nèk imum. Kan imum nyoe Teungku geutanyoe, ngon soe geutanyoe taikot peudoman dalam dunia nyoe? Kamu mengimami siapa? Siapa yang berdiri di depanmu? Jawabannya adalah Al-Quran. Sedangkan inoe Teungku hana tabeuet. Woe siat treuk, ci cok ie seumahyang, ci mat Quran. Peugah haba ngon Quran. Peue salah lôn, ya Allah? Nyoe pat Quran cukup lagak, di rumoh lôn na Quran. Tapi, ya Allah, jaroe lôn lagèe-lagèe hi han teumat lé Quran nyoe. Nyang geugalak lé Allah, tanyoe han galak lé. Nyang geubenci lé Allah, tanyoe galak teusabe-sabe. Bèk ilèe tapeugah tajak baca Quran uroe-uroe malam, siuroe simalam hana tamat Al-Quran. Peue ureueng ka geutanyoe nyoe? Nyan hana tapeugah keu gob, kan? Hana tapeugah keu ureueng laén, droe teuh nyang na teubalée nyoe. Lôn, lôn peugah bak droeneuh, droeneuh neupeugah bak lôn. Lôn nyoe kon lôn tegur keu ureueng droeneuh tok, saya juga bahagian daripada ureueng droeneuh. Tantu teuteupeu teubalée nyoe. Tanyoe tameujak-jak untuk menyelamatkan pribadi-pribadi. Ha, ci lé. Meunyoe hanjeuet Quran, tabeuet lom, hana masalah. Kadang-kadang tanyoe hana lancar beuet Quran. Ah, ci cok malam. Meunyoe teukeudi bèk jiteupeue lé ureueng, hana masalah, tamusöm. Tameurunoe bacut-bacut. Insya Allah jeuet. Oh, teukeudi tanyoe hana tameurunoe, na cara Teungku untuk jeuet. Nyan secara tidak langsung tanyoe nyang hana tamat Quran lé kan, nyan geutanyoe seubeutôi jih ketika geupeucah lé Allah Taala. Até tangieng Quran, rot tangieng laén, bèk tangieng kah taloe. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, siuroe simalam meuseulaweuet 100 goe tan. Teungoh uroe kiamat lakèe syafaat. Ya Rasulullah, lôn, lôn sidroe. Teukeudi lé Nabi, nyang teuh umat lôn jitunyok jaroe. Nabi nyoe jaroe, jaroe, jaroe. Wah, mana Nabi? Geudong lé Jibril. Hai, peutreun. Kupaleuet keu tu. Inoe ka roh lôn-lôn. Ha. Han roh teungku. Al-Quran nyoe singoh akan dibela geutanyoe trok ateueh teupeu siratal mustaqim. Al-Quran nyoe akan didampingi geutanyoe, seulaweuet nyoe didampingi geutanyoe. Ka lheueh goe tabeuet. Beurangkasoe mantong nyang meuseulaweuet keu lôn, uroe kiamat teungoh na cahya ateueh dudoe siratal mustaqim. Meunyoe ureueng na cahya ateueh dudoe siratal mustaqim, maka ureueng nyan akan trok geutamong dalam syeuruga. Pakon geupeugah peureulèe keu cahya ateueh tutue? Tutue nyan teungku seupôt ibalot di asap nuraka, ibalot di apui nuraka. Meunyoe tanyoe hana seulaweuet, kiban taneuk ngieng, hana deuh tutue, kareuna padok deungon asap. Bèk ilèe tapeugah tutue nuraka, nyang jih BO, trön ateueh apui, meukarat-karat bak tajak, ibalot lé asap lom, han deuh taeu, nyan pat ya dua cuma. Gara-gara ureueng teujumpung muphom BE nyan. Asap jumpung teungku han deuh taeu, muphom ureueng meuninggai. Kiban keuh asap lam nuraka teungoh dubna seupôt. Mangkiban cara lé geutanyoe ngat meurumpok ata nyan keumudahan bak tajak inan. Kon na tabaca seulaweuet jameun sabe tapeugah taulang lom, kareuna teungoh ka trok ata nyan. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjungan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulèe titi, disinan neupreh wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Seulaweuet jameun. Man jameun kon meunan irama. Ureueng kheun. Nah, mai tanyoe nyoe ka milenial sangat ka. Maju-maju. Nah, kana nyoe kana jih. Meunyoe ureueng jameun kan pane, teumayak-mayak droe. Nah, lheueh bang Maghrib kan, asai geupeuudép mic laju tamat. Salli wa sallim ya Rabbi, Allah, butuh liang beli. Tiap kuma hai mic meulata. Hai meunurot irama nyan meudeuet-deuet. Nyang taneuk tanyong pakri na seulaweuet nyoe, kareuna syafaat Nabi teungoh bak ulèe titi geujok keuneulheueh. Lheueh geujok lam padang mahsyar, dong tanyoe bak ulèe tutue, watèe tanyoe taneuk ék tutue, Nabi geudong bak ulèe tutue geupeungon lé para malaikat. Ban trok tanyoe taneuk ék tutue, kareuna mandum payah ék tutue nyan. Oh, na ureueng peugah uroe nyoe, hana payah ék, hana payah tutue, nyoe. Sabab na tutoe bu di. Hana payah tutoe nyan, meukat tutoe di mumpu dah. Na ureueng hana payah tutoe. Meusoe-soe. Ureueng nyang geujak jeumput lé malaikat geuyue mé dalam syeuruga rot pintoe likot. Na si ureueng khusos-khusos nyan. Bèk ilèe tapeugah uroe kiamat na ureueng khusos. Meutajak keudeh Banda Aceh, taneuk jak u Malaya, na cok paspor. Treun peusawat payah lewat pintoe immigration, payah ijab. Nyang hana payah lewat pintoe nyang jak peuduek-peuduek lampu mirah nyan, soe? Jamaah haji. Meunyoe ureueng jamaah umrah jak pribadi-pribadi, mandum payah jak. Pareksa inoe keu, pareksa idéh keu, nyan ka lheueh idôh lé ka bèrèh, oh nyan trok keudéh ka yue timang barang silap. Saboh leubèh ibu treun. I donya hanjeuet lewat peusawat, hanjeuet lewat kilo. Apa kidih? Ka tadroe di peusawat. Taék tanyoe na tabayeue tiket. Minyeuk prèh saboh leubèh beutôi. Hanjeuet beutôi nyan, trok u laén. Nyang kilo bupah. Nyang jeuet leubèh-leubèh bacut tho, ureueng jak haji. Pakon, nyang gobnyan ureueng jamin lé peumeurintah. Ho rot tamong, kon rot pintoe nyoe. Ih, rot pintoe likot. Ih, jamaah haji, ureueng intat jamaah haji nyoe i luwa dong. Ureueng nyan ibuka pintoe jih, bak pintoe peusawat ipeudong. Pakon, ureueng ijamin lé peumeurintah. Uroe kiamat, nyang geujamin lé Allah, geujamin lé Rasulullah, nyan na teungku tamong syeuruga, hana payah ék tutoe. Meunyoe model-model geutanyoe, na tutoe han jadeh-jadeh. Na tutoe han tajeuet ék. Tangieng ho tangieng apui lôn tu, geuleumbot tangieng wie udeueng, tayue jak teugok ilèe, han jeuet jak. Geutanyong lé Nabi bak tanyoe, "Min ayyi ummati anta?" Gata umat pane? Malaikat sampai, "Umat droe ya Rasulullah, ata'budullah fid dunya?" Na taibadat cit? Na ya Rasulullah, ka lheueh geupeurintah lôn. "Ataubatta fid dunya?" Na gata taubat lam donya, gata ka lheueh tasalah dalam donya nyoe. Na lôn kalon bak buku malaikat. Gata lheueh tasalah, hana bèrèh ngon ureueng nyoe, hana bèrèh ngon ureueng jih, paké ngon po nyoe, paké ngon po jih, ka lheueh tataubat. Ka, ya Rasulullah. Pertanyaan terakhir, "Atusalli alayya fid dunya?" Na kamoe seulaweuet keu lôn lam donya bri? Gata na rôh rumoh seulaweuet keu lôn? Meunyoe na kamoe seulaweuet ka keunan, meunyoe hana peue taneuk jaweueb. Taneuk jaweueb, na pih meujan-jan. Jadi, trok dia bukan lé meujan-jan, bèk mumang. Ha, beusabe-sabe kiban cara. Meunyoe tanyoe na kamoe seulaweuet, geukheun lé Rasulullah. Geujok jaroe. Geujok jaroe keunoe. Neujok tajok jaroe tanyoe, geucok jaroe tanyoe lé Nabi, geubantu peuék ateueh tutoe. Nyang tajak jikeurot bacut-bacut bak geurumpok nyang tak tengok. Peureulèe beugeumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Allah Taala geupeuhareuem nuraka, ipajoh lé nuraka, apui nuraka geupeuhareuem keu Nabi Muhammad. Ubena apui lam nuraka hanjeuet pajoh tuboh Nabi Muhammad. Dan geupeuingat lé Allah bak nuraka, bèk katuntoh kulit hamba lôn nyang pernah tersentuh dengan kulit Muhammad. Nyang keunan rahmat lôn, tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi laén masing-masing peugah droe. Nyang keusoe geujok nyan, keu ureueng meuseulaweuet, mi hana, boh. Na meuseulaweuet, hana, ambo jak aju. Mai jih Rasulullah maka sya tu. Na Malik Mawon na, na kajak. Malik Mawon inan keudeh. Sabab nyang peungon Rasulullah Jibril, Mikail, Izrail. Malik Mawon inan keudeh. Dia peungon Nabi. Nyang tapeugah haba kata kuat deh. Lagi tarik tiga terus. Ya. Maka coba, ha, berkekalan diri di atas mujahadah. Wa ma atba'taha bihawaha, dan jangan mengikuti hawa nafsu, hatta irtadat li taatillah, sehingga geutanyoe meurumpok ridha Allah, meurumpok ridha Allah. Udeb lam donya nyoe tamita ridha, kon tamita ghadab. Meunyoe tanyoe peureulèe ridha Allah, berbaik budilah dengan Allah. Hana göt that bak manusia, hana that masalah. Tapi jangan cari-cari masalah. Wallahu a'lam. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar walillahil hamd. Qauluhu ta'ala, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karamihi. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika wa bi ta'atika bi fadlika amman siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tahtimna ba'dahum wa ghafir lana wa lahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma ajirna walidayna wa iyyahum minan nar wa la taj'alna walidayna wa iyyahum hataban min hatabin nar. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi.